Karbiang Long Autonomous Council Chief Executive Member kay Dr. Tuliram Ronghang laki Karbiang Long Autonomous Council CM Kikitang ang bongpen inut project as CM Hello All Round Development mate kadokave kachingthor anat kengkam kachiorpen aprang anat kedam bomji aphan kiklem abang pulo kadokave aphan kanghon plak viawe lapuson apor ahut inut project ronjit diso aphan kanghon pen ajo karbi ajoy puho lapen jamrong pen man pen PC Karbiang Long Autonomous Council Arlo Ronjit Tiso Akai kering iji aphan goreng awarsai ang hoy sitame pipon po pusi CM Dr. Tuliram Ronghang lamchak jipilo.